Šukar dive sarinenge. Adive angla tumende si panda jekh video koja sikavela standardimi romani čhib. Akala video keren pe vaš odola manuša kola džanena i romani čhib, numaj odola kola na džanena i romani čhib, vaš olenge si kerde 10 javer video kova sikljola pe i romani čhib kotaro teljaripe. Te džanjarav i akava so asavki video, thaj video kova muthavela romani historija, kultura thaj čhib, si ano YouTube kanal, thaj pakjav so tumen olen džanen, thaj olen šaj te dikhen vaš te sikljon pobut vaš romanipe. Vaš te sikljon pobut o romanipe, ano mere video mangla pe te keren subscribe, vaj share, thaj te putren o erzi, soske numaj akale čhane tumen ka pomoškaren o romanipe mange thaj tumenge. Adive sikljova standardimi romani čhib, 12-to sikljovipe, ka sikljova vaš romana čhibjako nijam hranipe. Te džanjarav so sa akala so sikljoven, so sikljova ano akala video si lelile kotar e pustik O Roma thaj i romani čhib, amen la kotar romano hramipe, numaj si vi anglikano hramipe, odolen kola mangena akaja pustik šaj te akharen mande thaj te roden akaja pustik. Akana sar vakergjam, džaja angle e sikljovipa, romana čhibjako nijam hramipe. Bare thaj tikne hramja ko hramipa. Sar vi javer čhibjenge abeceda, agjaar vi romana čhibjake abeceda kerjola kotar bare thaj tikne hramja, kana hramina pi romani čhib, edejavar vastina sar bare agjaar vi tikne hramja. Numaj ko hramipe, nani sa jekh save hramja ka hramina. Odoleja baro vaj tikno. O hramja si olen bare funkcija ko hramipe. Vaš pošukar haljovipe, kana hramina jekh vakarin, mangla pe te džana kana mangla pe te hramina bare hramja thaj kana o tikne. Odoleske akana te dikha kana hramijona kova hram. Bare hramja vastinjona. Ko jekh. I vakarin teljarjola e bare hramja, sar misal, o sumnal si pherdo godjale manušenca. Andral i vakarin javer kaste vakarda vakarina, kola lelile ano najune semne, hramijona bare hramija. But var vakarinaj o gadže, akala si ano najune, ma hramin tut rom ano alostaripja. Trin, palo duj punkte o vakarina teljarjona bare hramija. Maj semno vaš jekh dat si, oleske čhave te oven saste, te agurinen škola, thaj te theren šukar dživdipe. Štar, dženenge anava thaj bi anava, sar mušane agjaar vi džuvljane, teljarjona e bare hramija. Durmiš Aslan, Ibrahim Krujezi, Davut Čuljandži, Rajko Đurić, Alija Krasnići, Dragoljub Acković, Branko Đorđević, Branka Đorđević, Esma Redžepova, Lidija Vukićević, Šaip Jusuf, Fatime Beriša, Jadigar Ačar, Ana Oprisan, Viktor Hugo, Hans Kalderaš thaj javer. Ko pandž, anglo vaj palo anava dende titule vaj respektune alava hramijona bare hramija. Profesor doktor Rajko Đurić, Rajo Martin Kalo, Rajni Suzana Mustafa, Thagarni Margareta. Šov. Ko lila hramipe, o lil teljarjola bare hramija, thaj i dujti niča popale teljarjola e bare hramija, te thovdili koma vaj čingar semno palo angluno alav. Misal, respektune anglal beršutneja parno. Ano adisutno thaj džaja anglal. Dujto. Kamle amaleja. Sar so džanea, džaja anglal. Phrala profesor. Adive thaj teljarja o vakaripe. Efta. Dživutnenge dende personalune alava, hramijona bare hramija. Čarli, Srećko, Fino, Minoš, Baloš, thaj javer. Themutnenge, themenge thaj olenge čhiba hramijona bare hramija. Rom, Roma, Romane. Turko, Turkija, Turkikane. Albani, Albanija, Albanikane. Srbo, Srbija, Srbikane. Danco, Dancija, Danikane. Francuzi, Francuzija, Fransikane. Englezi, Englezija, Anglikane. Thanenge anavenge, kontinentea, raštre, diza, gav thaj javer. Alava hramiona bare hramija. Evropa, Asija, Afrika, Amerika. Danimarka, Italija, Rumunija, Srbija, Anglija, Germanija, Kosova, Makedonija, Hungarija, Bosna thaj Hercegovina, Turkija, Indija, Egipat. Kopenhagen, Berlin, Priština, London, Peking, Delhi, Madrid, Bursa, Kairo, Mamuša, Pirana, Geljanca, Ljandovica thaj javer. O deš, o mahale, buhle thana, bulevarja, droma. Sare hramiona bare hramija, numaj te sine pobut anavende kerdime edejavar sakova anav hramiola e anaveske anglune bare hramija, dži ko phandarde, kola si maškar alava hramiona e tikne hramija. 11. Thanenge anavende, palal so avna o anava, lenja, veša, derja, thaj javer. Sar dujto alav hramiona e tikne teljarne hramija. Tuna ki Len, Sava ki Len, Vardareski Len, Šaresko veš, Alpesko veš thaj javer. Phurda, palate, kalaja, hanja, monumentija thaj javer sare teljarona e bare anglune hramija. Princezaki phurd, Taganaki palata, Prizreneski kalaja, Titosko monumenti thaj javer. 13. Institucije, organizacije thaj turvinipenge alava teljarona bare anglune hramija. Romana čhibjako instituti, Raštraki biblioteka, Evropako turvinipe. 14. Pustika, reviste, gazete, tasvirja, skulpture, kanunja, statusi thaj javer anava hramiona bare anglune hramija. O Roma, Seoba Roma, Romano alav, Jekhipe, Čhavrikano lil, Mona Lisa, Loli Luludi, Zorali muštek, Derjaki čhaj, Čhavengo hakaja, Sastipasko kanuni, Sastipasko ministri, Temesko bičhaldutno. 15. Themune, religione thaj javer ruinipaske feste hramiona bare anglune hramija. Romengo Bajrakosko Steagosko dive, 8-to aprili, Hederlezi, Đorđesko dive, Đurđevdan, Nevo berš, Vasilica, Patradi, Krećuno, Sultan Nevruz, Piresko dive, Baro Bajramo, Tikno Bajramo, Đulenge dive thaj javer. 16. Puranipa thaj historikane ovipja hramiona bare anglune hramija. Angluni epoha, bareski epoha, neoliti, muklipaski mareba, angluni sumnaleski mareba, themesko uštipe thaj javer. 17. Kana thaneske, themeske thaj dženenge anavensa muthaviona javer alava, o personalune anava hramiona bare anglune hramija. Mamušake phabaja, Prizreneske kebapja, Danskake gurumnja, Romano papro, Romano mačo, Romengi čhaj, Titomireske gilja, Alijaske pustika, Šadrvenasko pani thaj javer. 18. Religione anava thaj perutne džene thaj sekte hramiona bare hramija. Musevi, musevipe, muslimani, muslimanipe, hristijani, hristijanipe, budisti, budistipe, protestanti, protestanipe, alevi, alevipe, hanefi, hanefipe, ortodoksi, ortodoksipe, katoliko, katolikipe thaj javer. Religione thaj mitologione personalenge personalune anavenge anglune hramija hramiona bare hramija. Devel, Zeus, Allah, Kali, Ahil, Odisej, Osiris, Višnu, Rama, An, Sin, Ra. Čer phirdutne planete thaj čerenge anavenge anglune hramija hramiona bare hramija. Kham, Čhon, Sumnal, Neptun, Jupiter, Merkur, Mars, Saturn thaj javer. 21. O personalno pronomi tu, toro, kotar respekti vakariona tumen, tumaro, thaj teljariona e bare anglune hramija. Adive rodinjum tumenda o sikavno. Adive rodinja tumenda o sikavno. Soske tumen na alen ani škola? Tumaro phral avela ani škola. Me ka avav ka tumende jekh dive. Soske mo dad na alo tumensa khere? Akate sa tumende, tumenca sa sikavela vaš jekh personi, kova muthavela olesko anav vaš kana mangea te barjarel ole. 22 bare hramija hramijona raštrenge anavenge: Harnipja, Danimarka, DK, Kosova, KS, Slovenija, SL, Bulgarija, BUL, Albanija, AL, Hrvatska, HR, Romanija, RO, Srbija, SRB, Turkija, TR, thaj javer. Tikne hramija vastinjona. Teljaripe e hramipasko palo nijam vakaripe: Av akaringe, vakarja olesko o dad. Kana teljarola o nijam vakaripe, palo vakaripasko čhindipe: Aven sare, vakarja o sikavno e siklenge, te dikha futbali. Kana isarnavni tumen thaj tumaro, tumari, tumare, hramijona andri vakarin thaj gandinel pe vaš pobut džene, ede avar hramina e tikne teljarde hramija. Akale lileja tumen džangljarjona vaš rumime artikalja kola kindile ani tumari firma. Akate tumen si vaš sare, a na vaš jekh personi. Jekhto, kiral, 12 var 25 gramja, duj, pišlo mas, 10 var 50 kilogrami, trin, ajvari, 12 var 25 gramja, thaj javer. Adive tumen na alen ano treningo, odoleske tumari ekipa nane te lol kotor javer kurko ano trening, vi akate tumen si sa ekipa. Koštar. O prefiksija o, i, e anglo navni hramijona tikne hramija, te sini so arakhljona andri vakarin, numaj te sini so e vakarin teljarjola akale prefiksenca, ede avar hramiola bare hramija. Adive o Roma sikljona piri čhib vi ano univerzitetija, akate si tikno o. O Roma but adžukarde akava dive vaš te sikljon pi čhib, teljarjola e vakarin, ote mangla pe baro o. I Lači mangela e Kamle, odoleske oleja nakhela ani škola. E Nagibake vakarja olako rom so si i Dijana šukar čhaj. Alavengo ulavdo vaj jekh hramipe. Kana vakara vaš romana čhibjako nijam hramipe, kote mangla pe te džanjol vaš alavengo ulavdo vaj jekh hramipe, ede avar šaj te phena so jekh hramiona o alava kola keriona kotar duj alavenge himinipja sar misal lugi plus balengi. Akate si luge balengi. Jekh plus disuno, ko jekh ka hramiol jekh disuno. Bi plus ni plus soske, kerola bini soske, thaj javer. Numaj ulavdo hramion sar ano misal: ma dara, na kerjan, na mangav, thaj javer. Pobuvlja ani romani gramatika. Interpunkcijake semne, ulavipaske ačhipaske semne. O alav interpunkcija avela kotar latinkani čhib interpunkcion, ulavipe, ačhipe thaj vestinjola ani sakoja hramimi čhib ano sumnal. Interpunkcijake semne, simbole si semne kola vestinjona ani hramimi čhib vaš te ulavjol o teksti ano ulavjore, thaj ano potikno alavjorake kotora. Agjaar akale semne kerena e tekstesko sar o organizipe, agjaar vi e struktura thaj sikavena o ačhipe, pauze, kana drabarjola jekh teksti vaš te haljol pe o gandipe kova hramisalo pošukar. Akala semne simbole vestinjona pherindoj e nijam hramipaske regulative thaj principja. Interpunkcijake semne si: nokta, viram, punkta, thavt. I punkta si semno kolaja ulavjola o hramipe thaj e semnoske thovipaja, o hramipe lela jekh forma koja dela šukar haljovipe e drabardenge. I punkta thovela pe, čhivela pe maškar javer ano akala hramipja. Ano vakarina. I punkta čhivela pe palo vakarinako agor thaj muthavela e vakarinako agoripe, sar misal: me sijum Rom, adive ka ovol but tatipe. Adive po dive, dive po dive pobut o Roma sikljon paradaki čhib. Duj, palo harnjaripja. Butvar o alava hramiona harne, vaš te na astaren thaj than, thaj odoleske palo akala alava thovela pe i punkta koja muthavela so akala alava si harnipe e dejekhe alavesko kole amen siklilem, džana angle, vaj anglo teksti muthadilo kola alava hramisale ko harnipe thaj sar mangla pe te drabaren vi kana si harne hramipja. Sar misal, profesor, prof. Nokta. Doktor, dr. Arli, arli, dr. Gurbet, gur. Kalderaš, kld. Lovari, lov. Mušikano jeri, mj. Thaj javer, tj. Angli amari epoha, an, am, ep. Sar ande si nokta vaj punkta. Palo ginde vaš te muthava e dženo, e niča, objektja thaj javer. Kana manga te hramina e dženo, e niča thaj javer, amen šaj te hramina olen e gindenca, numa i palo gindo tovar čhiva i punkta, thaj akaja punkta therela e sufikseski funkcija, kote ko mušikano jeri drabarela sar to, dži ko džuvlikano jeri ti. Akava ovela sar kana hramina arapjenge gindenge gindenca, agjaar vi kana hramina e romakjenge gindenca. Trinto, trinti, čhavo, čhaj. Trinto, čhavo, čhaj. 22-ti, 22-to, 22 punkta avela, niča, kher. 21-to, šel berš, 21-to, punkta, š, b. Pandžto faraoni, pandžto faraoni. Dujto drom, duj punktum drom. Pandžto kher, pandž punktum kher. O hramipe ovela došalo te hramien o sufiksi palo gindo sar misal dujti čhaj, 11-to šel berš thaj javer. Te lipardilo disave ginde, edejavar ano agoruno gindo čhivela pe i punkta sar ko misalja. Duj, štar, šov, efta, punktum, dženo. Odova muthavela so duj, štar, thaj eftato dženo, 11-to, 12-to, 13-to, thaj 15-to, punkta avela, šel berš, š, b. Numaj vi kana ulaviona o ginde e lekhaja, edejavar numaj ano agoruno gindo čhivela pe punkta sar ko misala, maškar 12-to dži 14-to šel berš. Štar. Kana hramiona o datumi, vaš te ulave o dive, masek thaj o berš. Me sijum bijamo 25-to, 8-to, 1960. 25-to, 8-to, 1960. Akate dikhena o punkta avela palo hram 25, palo gindo, thaj o ofto te manglen te hramina. Ko jekh vi ko dujto rig pale čhivela pe punkta. Numaj, o maseka šaj te hramion vi e hramenca, šaj te hramisale, šaj te hramisara e hramenca, edejavar na čhivela pe punkta, misal 25-to avgusti 1960. Vaš te ulaven pe o sahateske thaj dakikake ginde. Adive ko 15 thaj 30 minuta mukljova butjata. Akate si punkta kola ulavela, kola muthavela e minuta. O autobusi avela ko 15 thaj 45. Ko 18.30 mangla pe te resa vaš te dikha e drama ko probe. Ani matematika purminela e alava var, numaj čhivela pe ko maškar e butlardengo, 25 var šov. 150. 150. Palo trinto gindo ko gindenge hramipe šaj te čhiva e punkta vaš te drabarel po loke, sar misal, 12 milje, 12 milionja, 23 milje, 261 thaj javer. Ko internetesko domeni ano web adrese, kana pišina www.euroma.dk thaj www tačka, ja se punkta, romnet.dk. Koma, apostrofi, čhinadi, bangi čhine, virgula. I koma sar jekh but semno simboli kova ulavela o alava thaj o alavorja, šaj te vasnjol ano akala situacije. Jekh. Jekhune alava vaj alavenge grupe ulaviona e komaja sar misal. Ano kurko kinjum phabaja, koma, ambrola, koma, prune, koma, draka, thaj bobo. Duj, ničune lavengo ulavipe ovela e komaja, sar misal. Butjata ašlo nikjola, ani kafana nakhela, hala pila dži na džanla peste thaj khere nakhla. Palo kotor kole manga te potencirina te ovela pe koma, sar misal, o manuš kerela pe so na dikhela khanči. Ali sine o dive, si semno dive kova mangela pe te bistarjol. Palo apeli thaj e čingaripaske alava thojela pe koma, ko štarto. Kamle amala, phralalen, phenjalen, ma mukhen te našavjol amari daki čhib. Ano lil hramipe, ena hramena lila, sar misal. Kamlija dade, čhava, koma. E ministribaske vaš andrune butja, koma. Kana ani lavori dela pe pobufle informacija, sar misal. Me akava than, kote nakhla mo čhavrikanipe, na bistrava. Vaš te ulavjol e thanesko anav e datumesta, sar misal, Kopenhagen, 15.12.2012. Palo alava kola na lelile ano naja semno. Thovela pe koma, sar misal. Tahara ko tehari nakhav tenja teljarde šereja. Me haljum maro veke mo čhavo, vakarja pe čhaveske. Palo anavkerdutne adjektive thaj džanutne pronomja, sar misal, o phuro akharja jekhe manuše. Ov pašlilo thaj pučhlja le: Phureja, so rodoja kate? Palo alava oja na šaj thaj javer. Thovela pe e koma. Sar ko misalja. Šunjem so avela to dad, oja, adive avela. Na, me na mukava te avol. Šaj te muthavja pe šukar. Palo akharipaske alavende thovela i koma sar ko misal. Oh, mo vogi but dukhal. Ačhov, beš akate. Ko 12, palo phandutne alava, sar misal, thaj, numaj, diket, musaj, thaj, na thojela pe o semno koma. Lekhori thaj lekh, tikni harni lekh thaj bari lugi lekh. Ko nijam hramipe isi duj lekha kola vestiona, tikni harni thaj bari lugi lekh. Lekhori, tikni lekh. Tikni vaj harni lekh akharjola vi phandipaski lekh, soske si lekh koja phandela diso ano hramipe. I tikni lekh mangla pe te na himinjol e bare lekhaja, odoleske pali thaj angli tikni lekh nani pauza. Tikni lekh ano hramipe vasnjola ano akala situacija. Jekh. O alava kana na resla ani jekh niča, ede avar o ulava, ulaviona, thaj ano ulavdo than thojela pe tikni lekh. Numa jekh hram na mukla pe korkoro. Adive sar dikhjola, ka avol khamjalo dive, odoleske urav en, akate odova si o kaj ulavel pe, nilune idja. Vaš te ulava o maškar alava, vaj maškar alavjore, thovela pe i tikni lekh. Ani Danimarka, Kopenhagen, putardilo angluno romano radio 1997-to beršeste, e anaveja Euroma. Duj, alavjengo štorco thaj o sufiksija, vaj alaveske kotora ulavione e tikne lekha. Le, la, khu, ja, čhor, di, lo, muk, li, lo, phag, lja, tho, la, tho, la, ja. Verbesko štorco ulavjola e tikne lekha. Mar, ker, dik, rod, khu, sovljar, buhljar, butljar, thaj javer. Anglo sufiksija ko harne hramime alava thaj vaš te muthavjol o sufiksi thovela pe tikni lekh. Sta, ste, eski, eske, esko, eski, eske, esko. Nato sta, čhaveste, Prizreneski, anglal bešutneski, Kopenhagen esko, Beograd eski. Thaj javer. Alavengo ulavipe ano kotora ovla e tikna lekhaja. Ro, ma, ne. Ro, ma, ni, pe. Lu, lu, di. Phi, ko, de, ji, pe. Thaj javer. Maškar duj alava thova tikni lekh. Romano danikano alavari. Romano danikano amalipe. Fizika, kimija. Thaj javer. Maškar duj ginde kola muthavena o berša, vaj diso javer e gindesta, ede avar thova i tikni lekh. Adžukara baro suksese ano siklivipasko berš, 2013, 2014. O Tito, 1892, 1980. Sine presidento e Jugoslavijako. Akava filmi si kerdo vaš čhave kola si olen 6, 9 beš. O Ibrahimi sikljola ani škola sako dive kotar 8 dži ko 15 sahati. Ohto, ulavla o Gindo e Alavesta. Ano kedipe sine but bišbešenge studentija kola sine šukar gatisardime. Ani Kosova sa o 30 bešone čhave thaj čhaja sine phandime thaj terde čhave. Sine phandime thaj terde čhave. Inja, mutavela o phandipe maškar duj vaj pobut thana thaj purminela e phandunutnen alava dži Kopenhagen dži Odense si 160 kilometre. Sako dive si autobusi Kopenhagen, Hamburg, Berlin. Akava upre hramime misalje hramiona vi e bare lekha, numaj ano paluno vakti maj but hramiona agjaar. Lek. Bari lugi lek. Bari lek ulavjola kotar tikni lek ko hramipe. Kana thovela pe bari lek sar nijam hramuno semno, ede avar mangela pe te ovel jekh pauza, angli thaj pali jekh. E bari lek akharjola vi gandipaski lek. But hramipja kola angle hramionaj, nane e bare lekha. Adive hramiona vi e tikne lekha, numaj ano hramipe gandinol pe ki bari lek, thaj odoleske amen ano amaro misalja ki tikni lek, lelem vi disave so hraminena pe, hramiona e bara lekha, therindoj ko dikhipe odova so muthavjem, thaj odoleske so ani tastatura e kompjutereske nane lugi lek, koja hramiola maškaro alava. Odova so si ano kompjuteri si lugi lek koja hramiola talo alava, vakhariola so e tikni lek therela o buhlipe kotar e hram N, dži e bari lek therela o buhlipe kotar e hram M. Sar ano hramipe akava na dikhjola, numaj haljola pe kana thojola thaj kote thojola, ede avar amen e pausaja džangljara olengo hramipe sar muthaviem upre. Akana disave muthavipja, kana numaj mangla pe te čhivol pe i bari lek, thaj akava našti purmiola vaj himiola e tikne lekha, vi te hramisali tikni lek. Ano vakaripje vaš te ulavel e vakardutnen, kana nani najune semne, simbolja. Mo čhavo, sikljov kovar sian terno, kana phurjovea na cidija sar me, akate si anglal čhivdi. Oja mo dad, palem anglal muthavela soj vakerela javerko, ka sikljovav taro toro alav na phagava. Kana o hramardo muthavela o vakaripja. Adive me ka avav tuja ani škola, vakarja o dad pe čhaveske. Šukar kerija i mo dad, irinja o čhavo. Vaš te muthavol pe pobufli informacija ani alavjori. Numaj asavko hramipe thovela pe vi ano parantezija. But berša angle, mo dad kana sine dživdo, nakhavljum e Ezopeske paramisja. Nane loko te barjare štar čhave, jekh čhavo thaj trin čhaje, ano akava vakti. Vaš te kerel pe pauza koja si polugi e punktata, thaj te sine lugi pauza, ede avar šaj te čhive duj trin lekha, numaj te sine but lugi pauza, vaj nani teksti, ede avar thovela pe but lekha, thaj odova muthavela so gandinel pe vaj nani teksti. Amaro kamipe dži akana sine, muthavel pe, ulavav pe tutar. Me džanav so sijum. Thaj javer vakaripja avena ko redo. Dujto, hraminela pe kana manga diso te muthava po putardo, te džanjol sar misal. So kerjum sar mangla pe, na ovela. Sa kerjum sar mangla pe, na ovela. Punkta koma, semikola. Punkta koma si jekh semno kova thovjola ko alavjore, kola si maškar punkti thaj koma. Akale semnova ulava duj vaj pobut ulavjoren, jekhe javeresta numaj na thova punkta soske akala alavjora si phande jekhe javerja, vaj olengi tematika si jekh. Te thovjem punkta e alavjori ka našaljol po džanipe, numaj te thovjem koma, ede avar ka ovol phare te haljol pe o džanipe. Odoleske phenel pe so si akava semno, maškar duj semne thaj odoleske therela pe pa peste 22 semnen. Punkta koma thojela pe ano akala situacija. Vaš te ulavjon duj alavjora te sine so nani dejek phandipasko alav maškare, sar misal. Ani Kosova e čhavenge denjona akala anava: Hasan, Ali, Ibrahim, Muhammed, e čhavenge Dijana, Emine, Sebahat. Akava šaj te hramina vi agjaar. Ani Kosova e čhavenge denjola akala anava: Duj punkte, Hasan, Ali, Ibrahim, Muhammed, džik e čhajenge, e Dijana, Emina, Sebahat. Sa dikha ani ake alaviori i punkta koma astarol o than e alav phandipaske alavesko džik. Ano alaviengo phandipe, šaj te astarol vi e alav phandipaske alaviengo than, numaj odoleske soske. Kana o alava ulaviona e komaja, thaj vaš te haljol pe avutno mothavipe pošukar, thojola pe punkta koma. Anakala alava, te na čhivja pe e punkta koma, o haljovipe šaj te našavol, vaj te haljol pe bange. Bari loš, našti adikra mande. Mangav te čingarav, te ujrav, te rovav. Vaš te kerol pe šukar kebapi, mangla pe pišlo brakesko mas, na but khonjalo. Duj puruma, tikne čingarde lond, na thulo, lolo papro, pišlo, thaj javer. Me pindžarav disave maj bare lingvistija vaš romani čhib, sar misal profesor doktor Rajko Đurić, kova dživdinela ani Srbija, doktor Marcel Courthiade, kova dživdinela ani Francija, doktor Ian Hancock, kova dživdinela ani Amerika. Šaj te arakhel pe šukar restoranja, kote kerela pe šukar hajbe ani Kosova, Prizren, Srbija, Beograd, Danimarka, Kopenhagen, Turkija, Istanbul. Akaripasko, čingaripasko semna. Udrito. Pakja pe so akava semno avela kotar latinikani čhib koja maj anglal hamisali sar io lošipe. E alavesta interjekcion. Thaj hramisalo akala duj hramija jekh pordi jekh. Numaj palo but berša lele adisuni forma. Akaripasko semno thojela pe ano agor e alavengoro kola muthavena lošipe, holipe, dukh, daripe, akharipe, čingaripe, apeli, bimuklipe, thaj akalenge mjazime alavenge kola vakarjona kotar lošale, vaj bilošale emocije, hari pouče e avazea e normalata, sar ano misala. Adive ka arakhav pe me njamensa. Dikh to čhavo mardoj me čhave. Oh, ma khuveke. Me na avava ratjako. Akharjona te aven ko pobijav. Hej, aven akate paše mange. Te čalajan me čhave popale, na nikela tumen šukar. Stop, akate naj khuvena, adive tatjarela o kham. Na mangav akate te sikljovav. Kamam tu. Polok, ma holjan. Bahtalo bijando dive. Pumuškar amen, Devla. Dikh, rod, arakh, hramin. Hej, hej, mukh ma ko tromipe. Kana hramina lila, kamlije daje. Me sijum but šukar ano thaj javer. Numaj kana palo vokative avela koma, ede avar mangla pe te telera e tikne hramie, numaj ano disave čhiba, palo vokativi thovena koma thaj hraminena akava agjaar. Kamlije daje, me sijum but šukar. Akaja dujti forma si adive po but vastimi, thaj odoleske vi amen hramina sar kerena o budiri manuša. Akava kerjola odoleske so nevi niča thaj nevo vakaripe teljarela bare hramija. Kana si o emocije bare, ede avar šaj te thovel pe duj vaj trin akharipaske semne. But kamam tu. Naš manda. Kana akharipasko semno thovla pe maškar alavori, vaj ano agor e alavesko ano pakjarde, ede avar kerela pe pherjas, vaj na pakela pe odoleske so muthavjola, sar ko misala. Vakarja so šaj te hal jekh pe ko brako korkoro. Phenela so šaj te phagljol štar dženen. Pere zoralipaja. Jekhe ušaripaja muthavja vaš butjako suksesi, so therde. Šaj te thovel pe vi ano alavjora kola si pučutne, numaj kola therena emocije, thaj akate šaj te hramijol duj semne jekh pali jekh. Angluno semno ovela odova kolako emocije si pozorale ani alavjori. Devla, soske mukljan ma? Dži kana agjaar, Devla? Pučipasko semno. Akava semno maj anglal hramisalo sar harnipe e čo vašte muthavol pe so si pučipe. O hramipe čo avela kotar latinikani čhib quaestio, pučipe, kolako hramipe ko hramingjola jekh pordo jekh, thaj palo 15-to šel berš lele akaja disutni forma. Akava semno thovela pe ote kana si pučipe ani alavioni. Savi pustik drabare adive? Kasko čhavo sian? Sar si to anav? Kotar ave? Kobor berša si tut? So ulo tuke, mi čhaj, soske na džukare to bijav te kerjol? Disave pučutna alava te sine phanle ane alaviori, edejavar o semno thovela pe ko agor, džik o alava ulaviona e komaja. Ko sian, so kere, soske na ave? Muthav mange sar te pomuškarav tut, kote te arakhav tut. Te sine so pučipe liparjola ano alaviori, edejavar na thovela pe o semno ko agor. Pučlja ma kasko čhavo sium. So pučlja tut o manuš? Pučlja ma te muthavav ko marja mande. Te sine jekh pučipaski alaviori so agornjola e vokativea, edejavar thovela pe numaj o pučipasko semno, a na o akharipasko. Kote geljan, delinea? Ko sikavja tut te pije cigara, čhavea? Te sine jekh informacija so na džanjola čačipaja, vaj si na pakjavni, edejavar thovela pe pučipasko semno ano parantezija. O Roma mukle e Indija ko berš 420 angli amari epoha. O čhavo 20 berš ani škola gelo. Kana o berš, o than vaj javer diso na džanjola, edejavar ko than čhivjola pe, thovjola pe pučipasko semno. Mo papo o Hasano bijasala ani Kosova, na džanel pe kana, odoleske pučola, 1914-te ano gav. O alava kola therena pherjas, tiknaripe, našalipe, phukavnipe, potka, thaj javer alavenge paši thovela pe ko parantezi. Amen sar džana kobor si godjalo čhavo. Disave čhiba sar ispanjikani ano hramipe thovena anglal alaviori, o pučipasko semno tele šereja, thaj palo pučipasko alaviori, o pučipasko semno sar čhiva amen. Duj punkte. Duj punkte thova kana manga te navina diso, te muthava javeresko vakaripe, te muthava duje dženengo vakaripe, te hramina e interneteski rig, thaj javer. Adive ano kurko kinjum papaja, ambrola, prune, thaj jekh hurbuzo. Šukar si te drabaren akala pustika, duj punkte, sikljova hramipe thaj drabaripe, matematika jekh, njamengi butja, sungaven e phuv. Trin. Avindoj khere, dikhlja ma mo amal, thaj phengja mange. Khuvjum ani buti sar sikavno, te mangljan, si than vi vaš tuke. Štar. O Hasano, duj punkte, me ka ovav baro manuš kana ka agorinav e škola. I Emina, edejavar mande bistareja, na dikhea ma veke. Thaj interneteske rige kana manga, čhiva pe duj punkte. Najune semne, najune semne hramiona javer javer ano raštre, thaj ano tastature e kompjuterenge, numaj sar hramiona, nek hramiol i funkcija si jekh. Najune semne thovela pe ano alava vaj alaviore, kola mothavena javeresko vakaripe. Pustikenge anava, revistenge anava, vaj firmenge anava, purminela e bari lek ko nijam hramipe, o alava mothavela sar ironija, kana thovela pe najune semne. O Marsel Kurtijade, sa o Roma ka hraminen jekh thaj sarkon ka drabarel ano po dijalekti, alavenca hovavgja e Romen so si olesko hramipasko sistemi maj šukar. Drabarjum e pustik Seoba Roma kotar doktor Rajko Đurić. I revista i ekipe nikjola ani Kosova, Prizren. Me kera buti ano ISS dokument. So manglja o Velija, vakarja e o Džemili Pačake. I pustik kolata siklilem adive ani škola, irinja e Džemilja. Ov si šukar čhavo, agjaar ov si vi godjala. Te sine so ano najune tekste, mangla pe te thovel pe panda jekh najuno semni, semno ani alavjori, edijavar akava dujto semno akharjola kvaš najuno semno. Thaj hramiola kvaš. Po jekh koma sar amen hramina. Misaleske, o Džoni mothavela. Phirindoj reslem khere thaj kobor lelem te khuva andre, dikhlum so si o udar putardo. Šaj o čora khuvde dži na simaj amen khere. Gandijum bi muthavindoj e čhavenge, numaj kana dikhlum ma romnja ando kher phirela, edijavar aljum pa mande. Sa simaj bistardo so e romnja muklum khere te šušarol. Parantezi. O parantezi si semno kova thovela pe kana manga te da pobut informacije ano alavjori, numaj vi odole informacijengo i alavjori na mangla pe te našalel poro mothavipe. O Jul Briner, 1920, 1985, sine šukar artisto. But gadže lingvistija bi džande te vakaren šukar romane, hraminena vaš romani čhib. Ano teatruno hramipja, kana muthavel pe o kotor e scenarijako, thovela pe pakjardi. O ganija. Azdela pe vasta thaj roginela e Devle. Ma, ma ker mange akava kalipe, Devla. Rovela bare avazea. Me bi Džemiljako sar dživdinava. Kana manga te kera pherjas vaj te tiknara, o kotor e hramipasko thova ano parantezija. Amen džana so sian zoralo. Kana pije. Kana na pakjal pe disoske, vaj e informacija nane čačutni, edijavar palo dova alav thova pučipasko semno ano parantezija. Amen džana so o romane liderija kerena šukar buti. Jekh rig parantezi. Numaj jekh parantezi thovela pe kana manga diso te hramina, muthava gindenca, na e hramenca. Jekh parantezi, duj parantezi, thaj javer. A, B parantezi, thaj javer. Činutne semne vaj apostrofi. Apostrofi si semno kova thovjola kana jekh alav hramiola harne thaj phanlola ano angluno alav vaj astarela jekh vokalesko than. Kam le. Ma dar. Kam leja. Odova kam leja, ma dara. Odova ja khuvela kotar harnipe soske hanjarela odola. O kamipe si e Devlesta dendo. Ma gandin so ov na kamela tut. Tut akate, tut te. Mangla pe te ovel, numaj kana čhiva apostrof, odova muthavel so si harno. Ano angluno misal dikha so duj alava phanlona e apostrofeja thaj hramiona sar jekh alav. Ano akava misal o hramipe mangla pe sine te ovel kam ole, džik ano dujto misal mangla pe sine te ovel tut te. Akava so vakerem vi angle. Trin punkte. Trin punkte thovjola pe ano alavjora kola nane agorime thaj mothavjola so si panda teksti. O semno šaj te thovel pe anglo teksti vaj palo teksti. But berša vakarol pe te kerjol i romani čhib standardizuimi, sar den po gandipe. Vi palo but cidlaripe, muljardile, paldile, o Roma naj koslile e sunalesta. Jekhutnipasko semno. Jekhutnipasko semno thovela pe kana muthavela pe diso so si jekha jekh, sar misal. Te dara, si jekha jekh te traša. 50 si jekh sar 50. 40 si jekh sar 40. Bangi lekh. Bangi lekh thovela pe ano poezie kana muthavjola ani loginiča. Šunav jekh sung, avol ma sar baht. Lugjovav te lav la, naj te resav la. Bangi lekh thovela pe kana hraminjona o adrese khereske thaj mothavjola o gindo thaj o vakti. Ruton 167 thaj bangi lekh 3, muthavela so si ano trinto kati. Kopenhagen, Danimarka. Akaja si miri adresa. Ani matematika hramiola sar ulavipasko semno e duje nuktenge. Duj nukte, thana, duj, čhiva bangi lekh, dujto, duj e dešengo, sar duj ulavel pe e dešenda, duj dešenda, vaj duj ulavdo ko 10. 80 ulavdo 20, ovela 40. Jekh pandžto, jekh pandženda, jekh ulavdo pandženge, jekh pandžengi. Hramiola vaš te ulava o dive, masek, berša. 11.8.2013. berš. Hramiola vaš olava jekh periodi, školako berš 2013, 2014. Hramiola duj bange leka, jekh pala jekh, ano interneteske adrese, akate sar dikhena. Kana mothavela o sigipe e vrdako vaj javer diso so si motorikano, ani Danimarka nane muklo te palde trade motorikane vastuše pobut e 120 kilometro ano sahati. Ani dič šaj te paldol pe, tradol pe, dži 50 kilometro ano sahati. Kamle Romalen, kamle džene so mangena, so kamena i romani čhib thaj standardimi romani čhib. Akava sine agor adive adisutno programesko thaj amenge ačhol te phena tumenge keren subscribe, keren share thaj putaren o erzi, vaš te džangljarinen pobut thaj te pomuškaren amenge, odoleske ma bistar, ker akava so dikhe, te manglan te de piko romanipaske. Dži po dikhipe, vaj dži po šunipe ko javer video.